Don dara bliain as a chéile is iad Doire agus Ciarraí atá i gcluiche ceannais na sraithe, ach tá roinnt athruithe ann ó anuraidh. Tá bainisteoirí nua ag an dá fhoireann agus beidh an cluiche á imirt anseo i bPáirc an Chrócaigh, rud a shamhlófá a thabharfas buntáiste do Chiarraí. Jack, Seo an dara tréimhse agat mar bhainisteoir ar fhoireann Chiarraí. Céard a spreag thú le thíocht ar ais agus tabhairt faoin dúshlán seo arís? N'fheadar, Jim, is dócha go raibh sos ag teastáilt uaim an uair dheireanach. Bhí mé beagáinín traochta tar éis na blianta a chaitheamh ag plé le peil agus bhí sos ag teastáilt uaim agus is dócha go bhfuil an spreagadh agam arís agus an sórt goile agam chun teacht ar ais agus táim sásta gur tháinig mé ar ais i ndáiríre. Ó tháinig tú ar ais, a Jack, céard iad na rudaí is mó atá béim agat féin orthu? I dtús na sraithe bhíomar ag iarraidh triúr nó ceathrar peileadóirí nua a fháil agus b'fhéidir roinnt áirithe peileadóirí a thabhairt isteach sa phainéal chomh maith mar caithfidh tú é sin a dhéanamh i gcónaí agus is dócha tá os cionn 30 imreoirí úsáidte againn sa sraith go dtí seo agus is iontach an rud é sin mar is dócha go mbeidh an painéal níos láidre dá bharr san. Ar ndóigh theip ar Chiarraí ag an staid seo an t-am seo anuraidh i gcoinne Dhoire. An mbeidh sibh ag súil díoltas a bhaint amach ar an Domhnach? Bhuel, n'fheadar faoi dhíoltas ach beimid ag súil le bua mar is maith an rud é cluichí a bhuachan, go mórmhór cluichí ceannais agus chailleamar trí cinn anuraidh agus ní rabhamar róshásta leis sin so tá súil agam anois go mbeimid ábalta an lámh in uachtar a fháil ar Dhoire ar an Domhnach ach ní bheidh sé éasca. Ar ndóigh, os cionn 30 imreoir úsáidte agaibh le linn na sraithe. Bhfuil fhios agat go fóilleach cén chéad 15 a bheas agat ar an Domhnach? Nílimid i ndáiríre agus is dócha gur maith an rud é sin mar braitheann sé ar ghortuithe agus rudaí mar sin mar agus chomh maith leis sin braitheann sé ar cé hiad na himreoirí atá atá ar form ag an am ag an am ceart is dócha agus seo é an cluiche deireanach dáiríre atá i ndáiríre atá againn roimh an seachtú lá de Mheitheamh i gcoinne Corcaigh i Larna, bhuel is dócha gur Corcaigh a bheidh ann. Agus sin é an fáth go bhfuil an cluiche seo tábhachtach ar an Domhnach, mar tabharfaidh sé sórt tuairim mhaith againn ar cén áit go díreach atáimid.